Wumve ndaguha inkuru mwana, ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana, uyiha abandi mwana. Jewe umuronzi mu Kirundi c'Abarundi, umumana canke umusongore, Patrice Ntafatiro, ndi n'iteka ntange ryo kuguha ikaze nguze twizerane twizanye Ikirundi c'Abarundi. Iki cigwa ni ca gatanu kikaba ica kane c'ivyigwa vyo gusoma no kwandika. Uno munsi twiga amajwi y'imperekeranwa y'indagi na ye yandikwa gutyo, n'ijwi rivuga nita imvuzi nandika uko. Ikivi ca mbere, uribuka ko natanze integerezwa mu cigwa giheruka yari iyo kwandika igisomwa kirimwo imperekeranwa zibiri, ni ukuvuga indagi zibiri n'ijwi rivuga. Izo ndagi zari bwe, bwe, cwe, dwe, fwe, gwe, hwe, jwe, kwe, mwe, nwe, pwe, rwe, swe, twe, ywe na zwe. Ubu rero igisomwa jewe niyandikiye ngiki: ugukwa umugeni. Iwacu aho baka umukobwa, umwigeme umwe kigwanirwa, hatumwe bwana shamba kuvuga. Uwo mwubahwa yavugwa ko iciza kizwi ko ahaywa atanagaywa. Tumwihweje ahaguruka, twaradegedwa tukaruca mu kanwa, urwamo rugahwama bukebuke twese cwe. Kuri twebwe abana, uvuze amakofe yari pwa pwa, amatwi nayo akatudwegera nico. Ku bakuze binywera kayoga, yaraturika bwa muturagaro, isake n'imiswi ikagurukira mu rwato rw'urwagwa, rugaca ruseswa hewe, bakituna bwa gifwera. Hakujumararirwa bababajwe no gukora ibibujijwe, bituma kwinumira. Kuva twavuka twakujijwe n'ukwemerwa n'abubahwa batunezwe. Nawe bwigwa bwe umukobwa twebwe, bwe bwana shamba, cwe cwe, dwe twaradegedwa akatudwegera nico, fwe igifwera, gwe yavugwako urwagwa, hwe mwubahwa rugahwama, jwe bababajwe ibibujijwe, kwe ugukwa kwinumira, mwe umwigeme hatumwe, nwe mu kanwa binywera, pwe pwa, gwe bwirwa ukwemerwa, swe imiswi ruseswa, twe twese amatwi, ywe ahaywa atanagaywa, zwe azwiko batunezwe. Ikivi ca kabiri, indagi zibiri z'imperekeranya n'ijwi ye, co kimwe n'indagi zibiri zikurikirana zitwa sh. Hariho dye, fye, mye, nye, rye, sye, tye, vye na zye. Dye, kurya, kuryohereza. Itegereze neza, hariho Abarundi bavuga uko, kandi banditse rivuga kurya ari indagi de na ye, nta kosa boba bafise. Fye, gufyatura, gufyarama, gufyefyeta, igifyera, gufyinata, amafyigo, kuvuga fyo, gufyotora, gufyura, ifyufyu, mye, imyaba, imyaho, umugumya, imyeza, aritemye, umurimyi, umukamyi, kumyora, kwimyoza, imyuna, Imyuhagiro. Nye, kunyanyasa. Amanyama, inyanya, inyenyeri, inyeri, inyenyi, kunyonyera, munyonyo, umunyu, ikinyugunyugu. Rye, uburyarya, akajirya, umuryezi, ibara ryera, abaryi, araryimara, iryoya, ukuryo, iryubi, ryume kiry'umutama. Sye, umusyano, gusyagika, amasyegege, gusyera, umusyi, igisyirye, gusyokora, urusyo. Itegereze neza, nashizemwo izina gisyirye rifise imperekeranwa zitatu, re, te na ye. Igituma nuko mfise amajambo make arimwo sye. Tye, gutyangarara, gutyekeza, gutyora, gutyorora. Itegereze neza, nshizemwo irivuga gutyangarara ririmwo imperekeranwa nge tutariga kuko mfise amajambo make. Vye, umuvyara, ikivyagizo, umuvyeyi, ivyemezo, imivyivyi, umubivyi, umuravyo, ivyo kurya canke ivyukurya vyose, ivyuma. Zye, imuzye, kuzyegenya, kuzyirora, kuzyogora, ivyondi. Itegereze neza, nshizemwo amajambo kuzyegenya n'ivyondi ari n'imperekeranya nye na nde tutariga kuko nakenya amajambo. Itegereze neza kandi, ndasimvye imperekeranywa z'indagi zibiri zitangurwa na me na ne kuko ni nyinshi. Nciye nsimbira kuri she kuko yoyo ni imwe kandi ni nayo yaca ikurikira. She, amashako, ishashara, ishavu, igisheshe, igishegabo canke igishegore, ibishikizo, mushikacu, ubushirasoni, mugishora, igishogoshera, ubushorishori, akamashu, ishusho, ishushu. Integerezwa rero kuri zina jwi ry'indagi rye, fye, mye, nye, rye, she, sye, tye, vye na zye. Rondera ubwa mbere amajambo abiri abiri ari mw'izo ndagi n'ijwi rivuga a, e, i, o na u. Ubwa kabiri, kandi noneho urabimenyereye, jewe ndi muhinga mu Kirundi no mu kwandika ivyese, ni ukuvuga ko wewe niwankurikirana neza tuzoheza ikicigwa c'Ikirundi waramaze kumenya kwandika amajambo meza n'ivyese vyiza. Nico gituma ndagusunikira kwandika igisomwa gitoya n'imimburiburi woronkamwo izo ndagi uko zakabaye. Noheraheza ngira nti hajya kw'isi ni magiranire n'Imana tuyikunda ngo tuje mw'ijuru, ko nkwigishije nawe mfasha. Nufyonde aho handitse sabone kuko uzoba wiyandikishije. Nufyonde kugakengeri ngo umenyeshwe zina musi nigishije. Nusangiza abandi ikicigwa ntuce ubwenge wenyene. Nunsange kwikete muravyo icabarundi akabehe gmail.com ngo unterere canke uhera amazinda. Yari umuronzi mu Kirundi c'Abarundi mu mana canke umusongore ntafatiro Patrice ndaguseze ngira nti urakagira impundu n'impuzu, urakagira ipfundo ryipfuzwa nabo ryopfupfahaza, urakagira ibanga n'ibangu bangiramwo imbuto. Inyuma ya vyose uragakunda Uburundi, Abarundi n'ikirundi ngo ntikirundwe mu ndimi ahubwo bikunde Kirundi cirunde ku kirundo cazo.